Hagup sa CCTV footage kang barangay Taysan, Legazpi, ang pagbalyo ng tinampuning sarong pedestrian, pasado alas 2 ning hapong kasudma. Mailing man sa video, ang papaabot na sarong pampasaherong van. Nalikayang kang van ang pedestrian alagad nawara nining kontrol rason para dagos mabangga ang duwa pang bihikulo. Sigun sa PNP Legazpi, haling Sorsogon, pasiring kuta sa Legazpi ang van na pigmamaneho kang binistong si Andres de la Cruz, 59 anyos. Mantang sarong bihikulo naman na pasiring Legazpi ang nabangga kani, asin nadamay pa ang sarong nakaparadang truck. Gitawag tabagang defensive driving kita. Yun po ang pinaka-importante. Pag ang isip ta pirmi pag-iingat, araw kita manahiling tabag sa CCTV, masyado siyang makaskas. Aram tama na junction na siya. Bilang driver, haloy na siya dyan na nagmamaneho. Aram niya na ang tinampo. Pag junction, maminor kita kaya. Kasi just in case na may tumawid dyan na tao, ayam, o kung ano pa man, makapreno kita. Tulos man napigdara sa ospital ang driver kang van, kaibang 7 pasahero kani. Mantang nagsapo naman ng minor na lugad ang duwang lunad kang nabanggang bihikulo. Ngunyan po, sa irak ng Diyos, nakaluwas man po halos na mga injured, maliban lang po sa saro, nasa hospital pa po siya. Nakaluwas na sa ospital ang mga lunad, apwera sa sarong nagsapar ning seryosong lugad. Nasa kustudiya naman kang otoridad ang driver kang van na naampang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple injuries and damage to property. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal